Сынтәа Аԥсны иазгәарҭаран иҟоуп аиааира ду иацу арыцхәқәа маҷымкәа. Убри аамҭа зегь раԥхьа иаҳгәалаҳаршәо Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра аҭоурых ауп. 1993 шықәса март 1 азы Мрагыларатәи афронт аибашьцәа ргәыԥқәа Лабра ақыҭа ақырҭуа мпыҵахалаҩ иҟнытә аҭарцәразы ажәылара еиҿыркааит. Уи иахьцоз аҭыԥқәа ирҭааз, Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра Ахьӡ-аԥша амузеи ахаҭарнакцәа Кәтолтәи абжьаратә школ аҟны ирԥылеит аветеранцәа. Ицәажәоз ирҳәон 25 шықәса раԥхьа Лабра акәша-мыкәша аҭагылазаашьа шыҟаз. Усҟан лбаатәи Лабра аԥсуа еибашьцәа ахылаԥшуан, аха аҩадатәи ахәҭа ақырҭқәа ирымпыҵахалан ирыман. Убри азы иаҭахын ажәылара аиҿкаара. Убри аан абџьар зкыз аԥсуаа иаадырԥшуаз агәымшәареи афырхаҵареи ргәаладыршәон. Абыржәы анаҵкыс маҷк инаскьахьан, ақырҭцәа контратака ҟарҵеит, рыҽдырӷәӷәеит. Иақәтәан иаауеит МТЛБ, Мушьни Ашәба дыршьхьан, иақәтәан иаауеит МТЛБ, апушка ацраҳәоуп, апушкагьы ауаа ақәтәоуп, асолдаҭцәа. Инал Амҷба агранатомиотчик дгылан, нас ҳаргьы ацентр, арымарахьтәи аганахьала абас мҩак ҳкын. Абри, значит, убра, убри амҩа амина ыҵаӡамызт, рныҟәарҭа устәи акәын. МТЛБ зынӡаск иааины иааҳавагылеит, иаҳҿагылеит. Инал ани игылаз агранатомиотчик иааимихын иаразнак, иҭаҵаны деихст. Иақәшәоит апушка, апушка иақәтәазгьы иаргьы нас алҩа хылт, иԥхьаттеит. Аҩбатәи дгылан, аҩбатәигьы имӷаз ари агранатомиот аснариад ҭасын иааҭиган иахеиҵан, МТЛБ деихст, убра амца акит. Абасала нас ахәылбыҽха ҭынчрахеит. Уи аамышьҭахь ихалт аҷкәынцәа, аԥсцәа ҟалеит, аԥсцәа лбааҳгеит, ахәцәа ҟалеит, лбааҳгеит, ахырӷәӷәарҭа, уи нахысгьы уаҳа Лабра иахысны арахь рзаамҵеит. Аԥсуа еибашьцәа 25 шықәса раԥхьа ирылшеит Лабра ақыҭа ахы ақәиҭтәра. Убри аан иргеит имаҷымкәа абџьари аџьаԥҳани афатәи. Дара рхыԥхьаӡараҿ иҟан ахара ахы назгоз абзырбзанқәа. Лабратәи ажәылара аан Кәтолаа ргәыԥ аҟынтә мацара иҭахеит хәҩык, иааидкылан 30-ҩык инареиҳаны аԥсуа еибашьцәа хәын. Аха хымш рышьҭахь ақырҭқәа ҩаԥхьа Лабратәи ахәы ҳаракыра агара рылшеит, еиҿкаатәын даҽа жәыларак. Уи иалагеит март 9 рзы. Аԥсуаа ҩаԥхьа аиааира ргеит. Убри ала еиқәырхан Мрагыларахьтәи афронт аԥсуа қыҭақәа, избанзар ақырҭқәа еиқәыршәаны ирыман ахсаала Кәтол ақыҭа ампыҵахаларазы, убри аан рхы иадырхәар акәын зҭырҟьара азин ыҟам иԥжәоз ахқәа. Лабра ахақәиҭтәра аҭоурых аибашьра амшынҵа иузанымхуа акы ауп. Сынтәатәи ашықәс, ишыжәдыруа еиԥш, иубилеитә шықәсоуп. Убри инамаданы, убри арыцхә инамаданы аусмҩаԥгатәқәа рацәаны имҩаԥаҳгоит. Раԥхьатәи ҳекспедициоуп абри, ҳгәы иалан абри Лабратәи аҭоурых макьана иахьӡырҳамгацыз. Убри азыҳәан абрантәи ҳалагеит. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра Ахьӡ-аԥша амузеи ахаҭарнакцәеи Лабратәи ажәылара иалахәыз аветеранцәеи ирҭааит 25 шықәса раԥхьа аидысларақәа ахьцоз аҭыԥқәа. Аҵаҩцәа ирзеиҭарҳәеит усҟан аԥсадгьыл ахьчаҩцәа хацәнмырха аӷа ишиҿагылаз. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.